Mejuah-juah, syalom man banta kerina, senina-senina Moria. Mari dage wari enda seh kita ku bas minggu peempatken bulan April enda, janah enda me sermon PA Morianta guna minggu enda, 25 April sampai dengan 1 Mei 2021. Mari dage, si pemena si puji lebe Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 192. Meriah kita ras kerina. Meriah kita ras kerina, siendeken radu ras. Meriah kita ras kerina, si puji Dibatanta. Perban lias atena e, isehkenna man banta pe, enggo pulung kita kerina pe i bas ingan enda, i bas ingan enda. Si pebulat dage ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan. Erkiteken perkuah ate dingen pengarak-ngarakNdu kap, maka i bas wari enda banci ka kami jumpa guna erbahan sermon PA Moria. Ipasu-pasuNdu, iajariNdu dage Kam, Tuhan, gelah iangkai kami kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man Tuhan. Amin. Mari dage senina-senina Moria kerina, si pepayo Pustaka Si Badianta, bahan PA-nta minggu enda ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 22 ayat 6, bage pe kari si terusken ku bas ayat 17 seh ayat 21. Bagenda nina kata Dibata, "Ajarkenlah man anak uga kearusen nggeluh, maka ikutkenna asa umurna nggeluh. Dengkehkenlah maka kuajarken man bandu perkatan kalak pentar. Perdiatikenlah, gelah meriah ukurndu kune banci ingetndu dingen banci melaskenca saja pe. Sura-surangku, gelah kam tek man Tuhan. E me sabapna maka genduari ateku pebetehken ajaren-ajaren enda man bandu. 30 pertenget enggo kusuratken man bandu. Pertenget si isina kepentaren dingen ajar si mehuli, janah ngajarken man bandu kai si benar. Dage, adi kam isuruh mpelajarisa, ietehndu me uga njabap alu payo." Terjeng jenda pengogenta. Senina-senina Moria si nikelengi Tuhan, kita kerina tentu sepakat bahwa ngajar, ndidik, e mekap salah sada dahin si sah kal pentingna i bas kegeluhenta. Engkai maka ngajar e mekap salah sada dahin si seh kal pentingna? E erkiteken alu ngajar, alu mendidik, kita banci mpebetehken, kita banci ntransfer hal-hal si mehuli, hal-hal si positif, si tentuna bermanfaat, ntah pe mere ngaruh si mehuli man si ndatken pengajaren e. E maka dahin ngajar, dahin mendidik, e ikataken sesuatu yang penting, erkiteken arah ngajar e, arah kita mendidik e, kita ikut muat bagin i bas menciptaken generasi-generasi si berkualitas, ya. Erkiteken Sebagai nande tentu nara didikta emkap anak-anakta. Tentu terlebih-lebih ngajar e penting guna anak-anakta. Dahin guna nehken pengajaren-pengajaren tanggung jawabta. E maka, selaku nande, mengajar e, ngajar e, lanai hanya terjeng sebuah pekerjaan yang penting, tapi juga kearusan, bahkan tanggung jawab si la banci itawar-tawar. Nandangi anak-anakta sebagai orang tua, kita tentu wajib. Dahinta kin e, tanggung jawabta kin e, baginta kin e, guna memenuhi ia, memenuhi anak-anakta salu pengajaren si benar ras payo. Kai e pengajaren si benar ras payo e? I bas bahan ogenta wari enda situhuna cukup jelas ya, senina-senina Moria kerina. Maka lit kap sada bahan pengajaren si seh kal pentingna, si arus iajarken kita man anak-anakta. E me, ngajarken kerna uga kearusen nggeluh. Arah teks kuan-kuanen si enggo iogeken kita ndai tangkas i je ijelaskenna, iturikenna. Maka pengajaren kerna uga kearusen nggeluh, e me kap salah sada pengajaren dasar si arus, ntah pe si la banci lang iajarken kita man anak-anakta. Engkai maka bage? Sebab pemeteh kerna kearusen nggeluh ras kengasupen guna ngelakokensa tentu maba kemalemen ate man banta. Pemeteh kerna kearusen nggeluh. Adi i bas ayat 18 ndai ikatakenna banci erbahansa meriah ukur. Iinget saja pe banci meriah ukurta banna. Ngasup melaskenca saja pe pengajaren si payo e mereken keriahen ukur man banta, apai ka adi ngasup kita ngelakokensa. Artina, adi bage kal ulina ulih pengajaren si payo e, tentu nggit kita, ergiah-giah ukurta guna ngajarkensa man anak-anakna. Bahkan lagi pula, sebagai orang tua, memang itu adalah tanggung jawab kita, dahinta. Guna ngajarken kearusen nggeluh nandangi anak-anakta. Semakin dini tentu semakin baik. Engkai maka semakin dini semakin baik? Erkiteken pengajaren yang diajarkan itu tentu akan lebih mudah melekat pada diri anak-anak kita. Janah ayat 6 ngatakensa maka iikutkenna asa umur geluhna. Jadi, arah teks enda enggo sidat maka pemeteh kerna kearusen nggeluh adalah pengajaren yang tidak boleh tidak, yang harus kita ajarkan kepada anak-anak kita. Pengajaren kearusen nggeluh e mereken keriahen ukur man si ngalokensa. Bahkan ketika mendengarnya saja, bisa mengucapkannya saja, dapat memberikan kebahagiaan, apai ka adi ngasup ngelakokensa. E maka, senina-senina Moria, penungkunenna genduari, kai kin kearusen nggeluh e? Kai kin intina pengajaren kerna kearusen nggeluh e? Kearusen nggeluh e, e me kap tek man Tuhan. Enda tangkas i bas ayat si pe-19-ken. Kai nina i je, "Sura-surangku gelah kam tek man Tuhan. E me sabapna genduari ateku pebetehken ajaren-ajaren enda man bandu." Tek man Tuhan enda me kearusen geluh si utamana kal. Si la banci lang arus iajarken dingen icontohken man anak-anakta i bas kegeluhenta. Tek man Tuhan, e me bahan ajar utama si arus iajarken, si arus ipeseh man anak-anakta, bahkan saat usianya masih dini, gelah pengajaren kerna tek man Tuhan e iikutkenna asa umur geluhna. Alu bage, kai pe si ilakokenna i bas kegeluhenna, kerina tentu ilakokenna erpalasken kai si sentudu ras ngena ate Dibata si itekina e. Ertina adi palasna enggo payo, e me, tek man Tuhan, tentu kai pe si ilakokenna si sue ras si ngena ate Tuhan. Si e ngatakensa maka pemahamen ras pengangkan anak-anakta kerna pengajaren si utama e tentu enggo jadi modal si berharga kal man bana. Pengajaren si enggo melekat dalam diri anakta e, e me tek man Tuhan, tentu erbahansa maka jenis kearusen geluh si deban, si apai pe si enggo seh man bana, baik i bas kegeluhen sosial, kegeluhen politik, pergaulen, bage pe budaya selaku kita kalak Karo, erkiteken enggo pas, enggo tepat palasna, beluh ia ngidah apai nge si patut, apai si lahang. Apai nge si bagi sura-sura Dibata, apai si lahang. Ertina, melala nge enda kearusen-kearusen geluh si harus iajarken man anak-anakta. Tapi, ngajarken kerna kearusen geluh kerna tek man Dibata, e baginta selaku nande, selaku orang tua, si harus ipeseh kita, tupung anakta kitik-kitik denga. Adi enggo lanai pagi ia ras kita, enggo ia memasuki usia bermain, usia sekolah, apalagi usia remaja, usia dewasa, yang semakin memungkinkan dia menerima informasi-informasi, janah ndatken erbage pemeteh-pemeteh, lanai lepak dalanna, lanai papak dalanna, erkiteken palasna enggo sibahan nteguh, enggo siajarken. Orat nggeluh si utamana kal enggo sipebetehken man anak-anakta. E maka si apai pe denggo reh man bana, enggo beluh ia menilai apai si patut, apai si lahang. Alu bage tentu pengarapenta, anak-anakta lanai ndabuh ku bas dalan si la ngena ate Dibata. Mari dage senina-senina Moria kerinana tentu enggo tangkas. Sipakeken dage peranta sebagai pengajar kerna kearusen geluh si utamana e man anak-anakta. Gelah alu bage tentu paguh dingen kegeluhen anak-anakta banci ia nggeluh i bas si mehuli dingen si ngena ate Dibata. Enda me bahan sermon PA Morianta i bas minggu enda. Mbera-mbera banci nambahi pengangkanta kerna bahan sermonta i bas minggu enda. Amin. Mari dage ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Malem ate kami erkiteken enggo tangkas katandu kempak kami. Ipasu-pasundu dage katandu e, gelah iangkai kami ngasup kami guna makekenca i bas kegeluhen kami. Erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mari dage senina-senina Moria genduari sipepulung persembahenta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 204, bagin si peduaken, janah sipepulung kari persembahenta sanga kita ngendeken ende-enden enda. Kata ni Dibata. Kata ni Dibata e jadi senjata si endeken radu ras. Kata ni Dibata e jadi senjata bas geluh enda. Lawanlah musuhta, la arah gegehta ipemenangna. Tetap kal ukur kami, la lit kebiaren nari, Tuhan si nampati. Mari dage ersyafaat kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, erkiteken enggo iberekenNdu kesempaten man kami guna nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu. Ipasu-pasu dingen ituahindu, Tuhan, gelah persembahen enda banci ipakeken alu mehuli guna kebutuhen-kebutuhen pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Janah pemerendu si tading denga i bas kami pe ipasu-pasundu, gelah pemerendu e tuhu-tuhu jadi pasu-pasu man kami, tercukupi kerina kebutuhen kami, malem ate kami makeken sape. Endesken kami kegeluhen kami i bas mentasi kegeluhen kami ku bas tanNdu. Ajari kami, Tuhan, gelah erpala-pala kami ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Tuhan. Endam pertoton kami, Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Janah reh kami ertoto i bas Yesus, Tuhan kami. Mari dage radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, terjeng jendam sermonta. Mejuah-juah man banta kerina.